Бұл білімділер бәйгесі. Бұл үздіктерді танытқан ой жарысы. Ең танымал, ең қызықты, ең танымдық викторина қайта оралуда. Еліміздің әр өңірінен жиналған жас зияткерлер бақ сынайды. Кен болсаң, кен болмайсың. Қалыптан тыс орал. Шегіну үшін қазір өте кеш. Тек қана алға. 21-ші ғасыр көшбасшысы. Хабар арнасында, жуырда. Көштің алды бол жас көрермен.